Atencion riba dje, pero con bay bini na momento cu nos a yega, nos a haya un grupo di dokternan cu practicamente ta hopi cansa mentalmente, pasobra ta un trayecto cu a cuminsa for di 2011, tur gobiernonan di turno a priminti nan cu nan ta bay sòru pa e dos trayectonan. Mi ta kere Minister Silvania a splica caba kico nan ta, cu esun ta e esun florin cu nan ke, pasobra nan tin hopi tempo ta trahando gratis for di 2011, a hunto cu ne tambe nan ke pa e huisartsenpost cu ta bay aliviá nan tantu pa ku nan seguridat i tambe pa nan por duna un mihó servisio, pasobra nan ta hañando hopi reklamo di pashèntnan ku tin un tiki urgensia. Anto nan no por haña nan, pasobra nan ta bisa ku hopi bia por ta nan ta bisa ta hasiendo algu otro di un otro pashènt. Anto tin hopi bia nan ta wòrdu tildá di no ta kue telefòn, pasobra nan no por kue. Pero awor aki huntu kuné tambe ora nan lanta meinta, dado momento ora nan traha di 5 or pa 7 or i meinta, ora nan lanta meinta tambe nan tin ku bai nan mes pòst. Anto esei ta pone ku e dado momento e ta insoportabel pa nan, nan a kansa mentalmente pasobra nos ora ku bo paga paga ketu pasobra nan ta dòkter, nos ke men ku nan mester por soportá hopi. Anto den kuadro awe nan a bini eigenlijk ku un mandato ku si nos no firma e MOU awe, nan dado momento no ta bai trabou awe tardi. Pero nos a splika di nos parti ku e trayektonan di esun e palabrashon di un florin i tambe e huisartsenpost, HP, nos ta na altura dje, pero nos no ta sa kon leu ta den e proseso, so ta otro minister lo ta enkargá ku esaki. Na momento ku mi a hasi e yamada na e kabinet, mi a haña splikashon, mi a duna nan e splikashon, anto huntu kuné yo i nos a palabrá, nos proposishon ta tur e problemanan ku nan ta tin dado momento den 12 aña largu nos ta dispuesto na solushoná esaki den un luna. Ke mende hopi pa san duna nos e tempu, nos ke kuminsá traha. For di djabièrnè aki, nos sa di e minister di finansa aki, minister di salubridat interino, no momento ku e bisa algu e ta kumpli kuné. Anto esei ta e palabrashon ku nos a hiba ku nan te ainda. Ta kere nan den deliberashon, pero nos a sali, nos a pensa positivamente ku nos a bin sali for di e problematika aki, ku nos a bin haña e espasio nesesario pa nos por rond af e situashon di nan aki ku a dura años, anto ta e un kaminda ku tin terminá. E minister di Salubridat, señora Janga, e no a presenta e problema aki den ministerraad, boso a nota na altura di e problematico aki? No, mi a bisa cu nos, boso a cual bon, ora nan a invita nos bin, nos no a bay den contenido pasobra na momento cu Dòkter Semper kier a bay dami un splicacion, mi di kere mi ta den un reunion, mi no por scucha na e momento aki, pero nos ta na altura di tanto e florin cu tin cu duna, pasobra eigenlijk e problematica ta ta cu e no a wordo presupuesta. Anto si no wòrdu presipitá, si boso sa awor aki, e minister di finansa ta di simana aki por splika ku si nos desviá awor aki nos no tin mag di tin buraku. Nos a bira mas fásil, nos mester tin un sluitende begroting riba gewone dienst, ke men si nos bai hasi kosnan deskabeyá, supasa esaki nos tin chèns aña anwijzen, ku e men kiko a trese kuné ku e dòkter, den kaso ku e minister Janga, lo mester bai buska den su ministerio. Pa e hasi oferibelennan pa e por trata na paga e pashèntnan aki, segun mi ta 300 mil euro pa luna dado momento. Anto esei e trayekto ei a stanka pasobra nan tin ku hasi henter un investigashon pasobra kòrda bon ora bo kòrta e ta bai ten kosto di otro servisionan ku bo tin ku duna. Anto esei a tarda e proseso. Anto den e aspekto di e huisartsenpost ku tambe nos tabata na altura ta kana e trayekto, pero nos no ta sa kon leu e trayekto ta ta, ta resultá ku tin un hasi sierto konteonan ku a resultá di ta hopi kompliká. A aserká SVB den dje, nan tin un werkgroep, a aserká un consultancy ku a hasi e trayekto aki na Boneiru, tur ta hasiende, pero a resultá ku e ta bai tuma mas tantu tempu. Pendiente mas tantu tempu ei, nan ke e kompensashon, ke men awor aki promé stap ta pa e wak e kompensashon ku nan tin un haña kada dòkter lo tin ku haña di esei. Anto wak konta yega na e fondonan pa esei, esei ta e ehersisio ku minister di finansa aki ku ta tur dos kartera na momento ki ta bai hasi. Anto e ora nan haña e kompensashon ei, nan por usa e fondo ei unu pa paga un dòkter Extra den dia ora nan ta warda, anto eventual paga hende tambe un un sorto di call center kaminda tur hende ta por yama sentral, tur esnan ke bai introdusi awoki, anto pa nan por haña e alivio durante dia pa asina einan por sigui funshoná, pasobra el a bira hopi di mas. Pa mi por rekapitulá bo pregunta, nos tabata na altura di e trayekto, pero nos no tabata na altura kon leu e trayekto ta. Anto esei eigenlijk nos a haña splikashon, anto nos a pasa over pa nan. Minister President, na unda cosa situacion a bay robes pasobra dokternan di cas ta rabia, nan ta bisa cu minister a duna fecha sin cumpli, den na na unda el a bay robes entre e minister y e dokternan di cas? Bon, locual cu nan a. E hecho ku bo a duna un fecha, so hopi bia ku nos komo polítiko ta hasi esaki, anto eigenlijk nan a mara nan mes den fecha pasobra ku nan tin hopi aña ta sufri, anto esei a pone ku dado momento nan a bisa ta basta. Ta e fecha ku nos a duna dado momento ku tabata 1 maart, dado kaso aki, 1 maart, òf no, nan a bisa esaki, nan mester a kuminsá kobra e E florin ei januari e no a sosode, februari no a sosode, anto yori ni a eso a post ni esei a no a bini. Anto yori ese e deadline tabata pa tur dos i maart. Anto esei a pone ku nan a warda awe ku ta shete, nan ke mira ku no e ta sufisiente, anto nan a bin hunto awor aki, anto ku e meta pa atende ku gobièrnu, bisa pone preshon atende ku gobièrnu pa nos klousura e kapitulo aki. Esei nos a bin pa hasi, anto nos a sali for e punto di bista ku nos a sali positivo for esaki. Ke men Nan tabata hopi rabiá bèrdat, pero mi ta kere awor aki, mi ta sali for e punto di bista ku nan tin mas trankil e proposishon ku nos a pone riba mesa, ku nos a kab'é den un luna i nan lo aseptá esaki.